Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Сунтаар миигин ыҥырар диэн ырыа-хоһоон түһүлгэтин Күндэ көмүс күһүнэ диэн бастакы түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Саха литературатыгар маҥнайгы сирэйигэр аан бастакы, саамай бастыҥ, саамай чаҕылхай хоһооннортон биирдэстэрэ төрөөбүт тыл буолар. Бу хоһоон төһө да сыллар, хонуктар ааһан истэхтэрин ахсын, өссө ордук кэрэтийэн, өссө ордук күндүтүйэн иһэр. Оттон бу хоһооммут ааптара биһиги биир дойдулаахпыт. Саха бастакы суруйааччылартан биирдэстэрэ, поэт, прозаик, драматург Алексей Андреевич Күндэ быйыл төрөөбүтэ 125 сааһын бэлиэтиибит. Күндэни биһиги аан бастакы литературнай критик быһыытынан сахалыы суругу-бичиги бастакы төттөспүт киһиннэн аан маҥнайгы сахалыы үөрэнэр кинигэлэри, букубаардары таһааттарбыт учуонай, лингвист биһиги бары сөбүлээн ааҕар Кыым хаһыппытын төрүттэспит, бэчээт олугун уурсубут бастакы суруналыыс быһыытынан биһиги билиниэх тустаахпыт. Оннук. Күндэ айымньылара кини бу төрөөбүт айылҕаҕа, ийэ дойдуга төрөөбүт тыл улуу сүдү күүһүн, үрдүк аналын ааҕааччыга сүрдээх итэҕэтиилээхтик суруйан көрдөрбүтэ. Билигин Күндэ Күндэни ахтан санаан ааһыаххайыҥ эрэ. Доромоонноох Ыстапаанньа дьиэ иһигэр кэпсэтэ олороллор. Доромоон суорунаҕа бурдук таһаара олорор, онтон Ыстапаанньа сүөгэй арыылыы олорор. Доромоон ыйытар: «Быйыл оппут тиийиэ дуо?» Онтон кылааппытыгар 300 түүтээхтээхпит дии, бэйэбитигэр тиийэр ини, диэтэ Ыстапаанньа. Оппут да тиийэн быйыл оттообуппут төһө холооһуннааҕый? Хомустаахпыт оппут биир от буолуо. Атах көрүөҕэ аҕыс былас оттоохпут, бэс көрүөҕэ алта былас оттоохпут, барыта балтараа от буолар ини. Кимиэхэ-кимиэхэ иэстээх этибитий? Быйаһын хонооһой оҕонньортон үс арсыын, кытта чэй, табаах ылбыппыт дии. Чэйэ 3500, табаҕа 40 100, икки арсыыныгар 14 100, үс арсыыныгар 25 100, барыта 96 100 иэстээхпит. Күндэ бу күн сиригэр баара-суоҕа 36 эрэ сыл олорбута. Ол иһиттэн үлэлээбит, айбыт, туппут кэмэ баара-суоҕа 17 эрэ сыл этэ. Күндэ Кутана нэһилиэгэр биир кэрэ айылҕалаах Саппыйа диэн алааска 1896 сыллаахха күн сирин көрбүтэ. Кылгас олоҕор элбэҕи өрүсүһэн хаалыахтыы Иркутскай уобаласка үөрэммитэ, Дьокуускайга, Москваҕа тиийэ үлэлээбитэ. Күндэ бу ааҕааччыга элбэх суруйан хаалларбыт айымньыларын, саха национальнай культуратын араас боппуруостарыгар суруйууларын, сахалыы тыл хоһоон формаларын чинчийиилэрин, сахалыы литератураҕа суруйууларын барытын түмэн көрөр эбит буоллахха, биир улахан суолталаах уонна наадалаах нэһилиэстибэ буолар. Кутана нэһилиэгэр Күндэ түмэлигэр Күндэ олорон ааспыт олоҕун туоһута хараллан тураллар. Билигин эһигиннигитигэр Күндэ түмэлин дириэктэрэ Капитон Николаевич Никифоров ол туһунан кэпсиэҕэ. Алексей Андреевич Иванов Күндэ биһиги түмэлбитигэр бу кини таһаартаабыт учебниктара уонна бастакы Кыым хаһыат манна суорун омоллоон бэйэтэ аҕалан биэрбитинэн дьэ музейга хараллан тураллар. Онон бу улахан мөккүөннэр бааллар. Кыым хаһыат ким урут тэрийбитэ диэн дьиҥинэн буоллаҕына аан бастаан Кыым сурунаал диэн аан бастакы нүөмэрэ бу турар Ахайринкинэ күндэ таһаарбыта. Ол кэнниттэн партия улуустааҕы комитета уураах таһааран бу сурунаалы тохтотон Кыым хаһыат диэн оҥорбуттара. Онон кини Кыым хаһыакка аан бастакыннан таһаарбыт биһиги күндэбит буолар. Онон күндэ 1924 сылтан 27 сылгылы правительство уонна уобалас партия уурааҕынан эмиэ Москва куоракка тиийэн үс сыл устатыгар издательствоҕа үлэлээбитэ. Ол үс сылга кини 10 кинигэни таһааттарбыта. Араас бу учебниктар, ааҕар кинигэлэр. Ол онно буоллаҕына сүүрбэһит сыллаах бу Саҥа олох диэн бу хахалар бары оччолорго үөрэммит кинигэлэрэ бу Саҥа олох диэн турар бэйэтэ. Ону буоллаҕына биһиги хаамай ытыктыыр убаастыыр улахан учуонайбыт Георгий Петрович Башарин ити кинигэҕэ ахтан турар уонна ахтыыта суруйуута баар. Ол онно этэр кини 104 725 саха киһитэ бу кинигэннэн үөрэммитэ диэн. Ону бу кинигэни буоллаҕына сүүрбэһэттэ сыллаахха, 28 сыллаахха уонна 1929 сыллаахха үс сыл субуруччу Москва куоракка таһаарбыттара. Онон саха тылын бу грамматикатын кини саха тылыгар аам улаханнык үлэлээбит улахан учуонай. Онон бары билэллэр биһиги саҥарабыт диэн дьэ бу кини таһаартаабыт кинигэлэрэ бу выставкаҕа тураллар. Онон Күндэ бэйэтэ улахан уруһуйдьут, кини уруһуйдара буоллаҕына Бүлүү куорат Краеведческай музейга түөрт улахан хартыыната ууруллубуттара. 1904 сылга дылы Стравата манна баар диир этэ. Онтон кэлин тоҕо үһүтаан албыттар. Оннотон биһиги бары билэрбит курдук бу кини хаартысканы түһэрэр. Ото хаартыска диэн хаамай наадалаах көрөргө курдук ити былыргы араас айылҕатын даҕаны, ол киһи уҥуохтарын даҕаны, эргэлэри даҕаны, бу дьону эргэни барытын урукку олох туох балаһыанньа буолбутун барытын тыа сиригэр айылҕаҕа сылдьан барытын хаартыска түһэртиир этэ уонна Дьокуускай куоракка эмиэ элбэх хаартыскалара бааллар. Ити билигин Ойуунускай литература музейыгар мин бара сылдьыбытым. Ол онно кини хаартыскалара тоҕуһан хаартыска билигин хаалбыт дигинэн элбэх этэ. Онтулара хорҕото хүтэн албыттар. Тону хайыахпыты билигин ол хараллыбыт тоҕонча хаартыска баар. Күндэ баай суох, баар суох баайа кинигэлэрэ этэ. Бэйэтин тус библиотекатыгар бэлиэтэммитинэн Уйбаан Нуолур суруйарынан барыта нууччалыы омуктуу 348, сахалыы 96 кинигэлэр хараллан турбуттар. Ол кинигэлэртэн омуктуута английскай, туркмен, калмык, бурят омуктар тылларынан кинигэлэр эмиэ бааллар эбит. Күндэ аатын үйэтитээччи, Кутана нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын үтүөлээх учуутала, Күндэ түмэлин тэрийбит Үлэ албан аатын үһүс степеннээх орденын кавалера Трофим Семенович Кириллин Күндүмэн бэйэтин дьиэтээҕи коллекциятыгар аан бастакы бу буквардар коллекцияларын мунньан турар. Билигин ол коллекциялары эһиэхэ кэпсиэҕэ. Сунтаардааҕы Леонид Попов аатынан кииннэммит библиотечнай ситим библиографа Павлова Раиса Ивановна. Энтузиаст краевед Трофим Семенович Кириллин музейга 35 сыл таһаарыылаахтык үлэлээн ааспыта. Кини учуутал да, музей үлэһитэ да буоларын быһыытынан элбэх сэдэх кинигэлэри муспута, үлэлэригэр туһаммыта. Ото бу көрөр СССР норуоттарын буквардара диэн коллекцията тэриллиитэ мээнэҕэ буолбатах. Ол курдук Алексей Андреевич Иванов Күндэ төрөөбүт Кутанатын нэһилиэгэр учууталынан үлэлээбитэ төһүү буолла. Бу коллекциялар хаҥатыыга Саха АССР үтүөлээх учуутала, педагогическай наука кандидата, профессор Тамара Парфеньевна Самсонова улахан өҥөлөөх. Кини бу Самсоновтар тус бэйэлэрин библиотекаларыттан хас да буквары биэрэн үөрдүбүтэ. Бу выставканы кэпсиир буоллахха, манна коллекция саамай киэн туттуутунан буолар дии саныыбын бу латынны алфавитынан тахсыбыт буквар. Бу буквар 1938 сыллаахха Москва куоракка 10 500 экземплярынан бэчээттэнэн тахсыбыта. Автора Петр Григорьевич Григорьев. Бу сахалыы оскуола үөрэнэр буквардар, маны таһынан бу нууччалыы нуучча тылын үөрэтэр буквардар бааллар. Манна саамай эргэ урут таххыбыт букварынан буолар бу 1936 сыллаахха таххыбыт буквар эмиэ Москва куоракка бэчээттэнэн тахсыбыта. Маны таһынан Советский Союз бырааттыы республикаларын Бурятия, Татарстан, Узбекистан, Тува, Литва уонна Мордва республикаларын учебниктара, бу буквардара бааллар. Ото биһиги билэрбитинэн кинигэлэр история кэрэһиттэрэ буолаллар. Онон хас биирдии ыалга маннык урукку ааҕыллыбыт биһиги ийэлэрбит, аҕаларбыт, эһэлэрбит, эбэлэрбит аахпыт кинигэлэрэ түмүллэн сытар буолуохтаахтар. Онон бу күндэ төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах сахалыы кинигэлэр библиотека дьиэ кэргэн библиотекатыгар диэн акцияҕа бары көрөөччүлэри, олохтоохтору кыттыһаргытыгар ыҥырабын. Уонна күндэ 125 сунлик диэн хэштегтэн Инстаграм тус бэйэҕит сирэйгитигэр таһааргытыгар ыҥырабын. Болҕомтоҕут иһин баар. Чиҥ доҕоттор, билигин иккис түһүмэхпитигэр аар баҕахха барыаххайыҥ. Тумул иттен Kakıyakları ürününen Yarga talapları ürününen Yal tütletin buruada Tunaran kiren turar Bir sabır salgınak içige salgın Kista kişilerin bıyarın kavar. Сымнас сылаас сыламнатар сытасымара испэр быар бартайан киирэн таптыыбын эбэт атастаан Күндэ айылҕа тойуксута. Кини хоһоонноругар төрөөбүт айылҕатын ойуулуругар хайдах эрэ киһи ис-иһиттэн үөрүөх-көтүөх, сайа тыыныах сытынан-сымарынан тунуйбут, эҥин кэрэ куоластаах чыычаах ырыатынан күйгүөрбүт буолара. Оннооҕор хонуу ото сир симэҕэ кытта сипсиһэр сэһэннээх, хобугунаһар хоһоонноох эбиттэр. Долгуннуур күөхтэрдээх сайааһын, ахтылҕан алыбар кустаран, аҕалла сүрэҕим бу манна. Күүтүүлээх төрүт буор алааска күндэни кэриэстиир күһүҥҥү сунтаарга. Чороон иһит мандарыныы, төгүрүччү ойуутунуу орто дойду туонатыгар олоҕустар бүтүө суохтуу. Ааһан иһэр олоҕу аттаах киһи элэс гынан ааһарыгар холуллар. Бу сиргэ күндэ 36 сыл олорон ааспыта. Онтон айбыт, үлэлээбит күнэ-дьыла баара-суоҕа 17 эрэ сыл. Норуот тапталлаах суруйааччылара айар аартыктарын суолунан эркээйилиир чаҕылхай айымньылардаах буолаллар. Ол курдук, төрөөбүт тыл диэтибит да күндэ айымньытын саныыбыт. Бу төрөөбүт тыл кэрэтин, минньигэһин, олоххо суолтатын уратытык поэт хоһуйбут. Төрөөбүт төрүт тыл. Сүрүт сүөгэй курдук сүрэҕи быары сүрүргэтэр. Убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Сырычыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ сир, иинэҕэс сири имэҥинэн быйаҥынан ибиирэн биэрэр, саппа садарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар ойдор күҥҥэ быыһал абырал буолар, өлөр сүтэр күҥҥэ өрүһүлтэ буолар. Саха литературатын сардаҥалаах сарсыардатыгар туох баар билиитин-көрүүтүн, күүһүн-уоҕун анаабыт талааннаах биир дойдулаахпыт Күндэ олорон ааспыт сыллара чуолаан сүүрбэһис отутут сыллар, дойдуга улахан уларыйыылар сыллара. Төһө да өрө күүрүүлээҕин иһин туһатыгар ыарахан быһаарыылаах сыллар этилэр. Бу кэмнэргэ олорон ааспыттара, айбыттара, үлэлээбиттэрэ саха интеллигенциятын чулуу дьонноро. Бүгүҥҥү кэм дьоно ол кэми бүгүҥҥү кэм хараҕынан сыаналаабакка эрэ кинилэри хас биирдиилэрин хайдах олорбуттарынан, үлэлээбиттэринэн сыаналыахтаахпыт. Бэйэ-бэйэлэрин утары туруорсубакка, үрдүлээн намыһахтаан көрбөккө. Оччоҕо ол кэми бүгүҥҥү ыччат атыннык сыаналыаҕа. Бүгүҥҥү ыччат күндэ хоһооннорун улгумнук ааҕар. Ол аата ааспыттан бүгүҥҥүҥэ, бүгүҥҥүттэн кэлэр кэмҥэ ситим салҕанар. Сааскы сөрүүн салгыҥҥа уу-хаар тахсан эрдэҕинэ, саха ыалын таһынан Оол уһун суол устун айаннаан аҥаарытан ааһан испитим. Хатыҥ, тумул иһиттэн хахыйахтары, хахыйахтары быыһынан, ыарҕа талахтары үрдүнэн ыал түптэтин буруота тунааран киирэн турар. Ибир-сабыр тыалаах, ичигэс салгыннаах кии сыта, киһи сүрэҕин быарын хаба ортотунан халыйан киирэр. Иитиллибит киин дойдум, сымнаҕас сылаас, сыламнатар сыта сымара, испэр быарбар таайан киирэрин таптыыбын эбээт, атастаар. Күндэ олоҕу муҥура суох таптыырга бар дьон дьолго, сырдык эрэлгэ тиэригэр кини туох да күүһүн харыстаабакка үлэлииргэ ылыннарыылаахтык ыҥырар оптимист поэт этэ. Саха поэзиятын бастакы страницатыгар саамай чаҕылхай, саамай кэрэ строка Күн-дьыл ааспытын да иһин өссө күлүмүрдээн, өссө күндүтүйэн көстөр строка Күндэ уран тылынан суруйбут строкалара. Ыллыыр ырыам, күдэн маҥан халлаан, күүгэс күүгүнүүр күүгээнэ буолар. Ыллыыр ырыам, ыккы иһинээҕи ырыа чыычаах тырыбыныыр тыла буолар. Ыллыыр ырыам, тураҕас туруйа тулаайахтыйан олорон тумаҥҥа таскыытыыра буолар. Ыллыыр ырыам харыйа сиикээн хараҥа түгэҕэр дьыбыс чыыхаан чылырдыыр тыаһа буолар. Ыллыыр ырыам хайа хаспаҕыттан халыйан тахсыбыт хаккырыыр уутун халлыгырыыр тыаһа буолар. Ыллыыр ырыам күндэ күөлүн түгэҕин тааллыбатах таабырына буолар. Кырдьык даҕаны, күндэ олоҕо, күндэ күөлүн таабырына кини ыллыыр ырыата тулаайах туруйан таскыыра буолар. Саха тыллаах, саха куттаах саха дьонугар күндэ өрүү күндү буола туруоҕа. Күндэ үстүүр саха норуотун өрүү мэлдьи киэргэтэн, үйэлэри туоруоҕа, үүнэ, сайда туруоҕа. Күндэ күндү бэлэҕэ кэлэр кэнчээри ыччаты өссө даҕаны кэрэ кэпсэнинэн сайыннара туруоҕун. Уруй айхал! Уруй айхал! Көҥүл санаа поэзия күнүнэн! Күндэ көмүс күһүнүнэн! Күндэ күннээх күнүнэн! Көмүс күһүнүнэн! Көмүс күһүнүнэн! Күндэ уус-уран литература бары жанрдарыгар кыаҕын, талаанын холоммута. Ол туоһутунан араас элбэх кинигэлэрэ буолар. Билигин Күндэ кинигэлэрин билиһиннэриэ. Сунтаардааҕы Леонид Андреевич Попов аатынан кииннэммит библиотечнай ситим главнай библиографа Чирикова Лидия Валентиновна. Үтүө күнүнэн эһиги болҕомтоҕутугар саха талааннаах суруйааччыта, хоһоонньут, тыл үөрэхтээҕэ, литературнай критик Алексей Андреевич Иванов-Күндэ 125 сылыгар аналлаах «Саҥа үйэбит саргылардаах саастара» диэн кинигэ быыстапкатын билиһиннэриэм. Саха литературатыгар күндэ бары жанрдарыгар үгүс айымньылары суруйан хаалларбыт суруйааччы буолар. Кини 1924 сылтан 27 сыллаахха Москваҕа норуоттар издательстволарыгар үлэлээбитэ. Кини бастакы айымньылара аан бастакы айымньыта 1920 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Хоһоонноро, ырыалара итиэннэ кэпсээттэрэ 1926 сыллаахха Москваҕа латыын тылынан 2000 экземплярдан Кыыһар туҥат диэн хоһооннорун ырыаларын айымньылара бэчээттэнэн тахсыбыта. Оттон кэпсээттэр диэнэ 1927 сыллаахха эмиэ латыын тылынан бэчээттэнэн тахсыбыта. Онтон өссө 1960 сыллаахха Күндэ талыллыбыт айымньылара бэчээттэммитэ. Манна хоһоонноро, кэпсээннэрэ, пьесалара, урут суруйбут айымньылара итини таһынан архивка, архивка сытар суруйуулара бу талыллыбыт айымньыга киирбитэ. Ити дьоҕус кинигэ оҕолорго сайыҥҥы диэн Күндэ дьоҕус кинигэтин оҕолорго анаан бу кини таһааттарбыттара. Кини 1979 сыллаахха итиэннэ Күндэ бу кэпсээннэрин, хоһооннорун, пьесаларын эмиэ Кыыһар туҥат диэн ааттаах кинигэҕэ тахсыбыта уонна бу төрөөбүт сир диэн орто саастаах оҕолорго ааҕыы ааҕыыларыгар көмө буолар диэн эмиэ бэчээттэммитэ. 2000 сыллаахха Бичик кинигэ издательствотыгар «Кыыһар туһа сырдыга» диэн кинигэтэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Маны кинигэни бэчээккэ бэлэмнээбиттэрэ Трофим Семенович Кириллин уонна Василий Васильевич Илларионов. Бу кинигэҕэ уратытынан ото библиография киирбитэ. Бу библиографиятын Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһиттэрэ Валентина Николаевна Павлова, Наталья Николаевна Алексеева хомуйан оҥорбуттара. Итини таһынан 1930 сыллаахха Күндэ бэйэтэ хаартысканан дьарыгыра сылдьыбыта. Ону Дьулустаан Иванов ити бу кинигэҕэ Күндэ коллекциятын сорох хаартыскалара киирбиттэрэ. 2012 сыллаахха төрөөбүт тыл Күндэ диэн бу кыра саха литературатын көмүс сериятыгар быыкаа кинигэлэр диэн серияҕа бу күндэ кэпсээнэ уонна хоһоонноро бэчээттэммитэ. Маны таһынан Күндэ айар үлэтин таһынан кини норуот үөрэҕириитигэр улахан кыһатын биэрбитэ. Ол курдук кини би учебниктары бэлэмнээн таһааттарбыта кини Москваҕа үлэлии сылдьан инники этиллибитин курдук Москваҕа үлэлии сылдьыбыта. Бу биһиги саҥабыт диэн уонна саҥа олох диэн улахан дьоҥҥо дьон үөрэтэр учебниктара саха тыла итиэннэ бу саха поэзиятын уус-уран формата диэн бу хоһооннору ырытыы араҥалааһын кинигэтин 1930-31 сылларга бэчээттэтэн таһаарбыта. Маны таһынан отто кини олоҕун айар үлэтин туһунан бу эһиги болҕомтоҕутугар кинигэлэри көрөҕүт. Манна сөрүүн сүөгэй тылына диэн Трофим Семенович Кириллин таһааттарбыт бу кини биир дойдулаахтарын ахтыылара итиэннэ суруйааччылар доҕотторун ахтыыларын кытта суруйааччылар ахтыылара киирбитэ. Бу сүүс сылыгар күндэ төрөөбүтэ сүүс сылыгар бэлэмнэммит диэн буол юбилейгар бэлэмнэммит кинигэ буолар. Кутана нэһилиэгэ күндэ дойдута диэҥэ манна хомуйан оҥорбута Николай Иванович Харитонов, Николай Чуор уонна редакторынан Трофим Семенович эмиэ үлэлээбитэ. Итини таһынан Институт гуманитарных исследований диэҥэ бу күндэ күндү баайа диэн маны бу кини ыстатыйалара хомуллан киирбитэ бу кинигэҕэ уонна художественный мир Алексей Андреевич Иванова күндэ диэн бу Самсонова Тамара Парфеньевна хомуйан оҥотторбут кинигэтин көрөҕүт. Бу сиэннэрбэр уонна суруйааччылары сэһэргиэм диэн манна Түбэй Аана кинигэтин эһиги көрөҕүт. Итини таһынан ото хомуурунньуктарга, сурунаалларга күндэ кинигэлэрэ кэлин бэчээттэнэн тахса тураллар. Ол курдук бу Саха поэзиятын антологията диэн 1967 сыллаахха манна күндэ хоһоонноро, итиэннэ сүүрбэһис үйэ хоһоонньута, сүүрбэһис үйэ кэпсээнньиттэрэ диэн бу 2000 сыллаахха тахсыбыт эһиги хомуурунньуктары көрөҕүт. Итиэннэ нуучалыы «Из века в век» диэн бу күндэ хомуурун хоһооно хоһооно манна нуучалыы переводунан киирбитин көрөҕүт. Уонна оттон атыннык да бу күндү чолбон хаһыаттарга хаһыаттарга кыым хаһыаттарга кыымҥа бэчээттэнэн тахсыбыт ыстатыйалара мунньуллубут бу быыстапканы көрөҕүт. Ото Хас сыл аастаҕын аайы Күндэ аата мэлдьи күндү, кини айымньылара үйэлээх буолуохтара диэн туран бу быыстапкабын билиһиннэрэн бүтэбин. Хас биирдии тыынар тыыннаах бу орто туруу бараан дойдуга удьуордааһын баар буолан тыыннаах. Алексей Андреевич Иванов Күндэ удьуорун утумун салҕааччылар Сунтаарбыт улууһугар тэнийэн олороллор. Олортон биирдэстэрэ Элгээйи нэһилиэгэр землестроителинэн үлэлиир Самойлов Аркадий Геннадьевич. Үтүө күн сыламаннан бүгүҥҥү күндэ көмүс күһүнүн кыттыылаахтара уонна тэрийээччилэр. Мин эриэккэс эйгэлээх Элгээйи сиригэр-уотугар төрөөбүт Аркадий Геннадьевич диэммин. Алексей Андреевич Иванов Күндэ убайын Герасим Андреевич хос сиэнэбин. Эһэм Прокопий Герасимович бииргэ төрөөбүттэрэ түөртэр Анна Мария Герасимовналар уонна Иван Герасимович Уйбаан олор. Анна Герасимовна уола Алексей Павлович Алдаҥҥа геологтаабыта икки уоллаах. Кыыһа Наталья Павловна сааһын тухары Сунтаар хоротугар олорон кэргэннэнэн, уолланан билигин элбэх сиэннэрдээх. Иккис кыыһа Татьяна Павловна икки кыыстанан, сиэннэрдэнэн Сунтаарга олоро сылдьыбыта. Мария Герасимовна улахан уола Пантелеймон Павлович Элгээйи орто оскуолатыгар өр кэмҥэ учууталлаабыта, кэргэннэнэн кыыстаах, уоллаах, сиэннэрдээх. Кыра уола Валерий Павлович Сунтаарга ыал буолан, үс оҕолонон сиэннэрдэрин тапталларыгар угуттанан дьоллоохтук олороллор. Прокопий Герасимович мин эһээм Элгээйи совхоз Элгээйитээҥи отделениетыгар өр кэмҥэ булгаахтардаабыта. Улахан кыыһа Ревмира Прокопьевна Сунтаар Куокунтугар ыал буолан алта оҕону төрөтөн, улаатыннарталаан ыал оҥортоон, элбэх сиэннэрдээх, хос сиэннэрдээх. Икки кыыһа уонна уола үһүөн төрөөбүт-үөскээбит Элгээйилэригэр олохсуйан ыал буолан оҕолордоохтор, сиэннэрдээхтэр. Кыра уол Николай Прокопьевич Нам сэлиэнньэтигэр олохсуйан ыал буолан үс амара, үс оҕо амарах аҕата, түөрт сиэн эһээтэ буолар. Иван Герасимович Уйбаан Нолор суруйааччы уонна учуутал. Улахан уола Күндэл Иванович Дьокуускайдааҥы республиканскай кардиологическай диспансер дириэктэрэ, медицинскэй наука доктора, Саха Республикатын үтүөлээх бырааһа, кэргэннээх үс оҕолоох. Иккис уола Дьулустаан Иванович Москва куоракка Всероссийскай телевизионнай уонна радиовещательнай компания региональнай департаменын үлэһитэ. Кэргэннээх уоллара Бауман аатынан Московскай ГТУ устудьуона. Сиэннэрэ Уруйдаан Ньургунович Дьокуускайдааҥы МФС отделыгар үлэлиир. Онон мин билэрбинэн Күндэ, сиэн аймахтара билигин Хеттонтан тахсан, Сунтаарынан Элгээйинэн Куокунунан, Кириэстээҕинэн Намынан Миирнэйинэн, Дьокуускайынан, Москванан тарҕанан олоробут. Саха биир биллиилээх суруйааччыларын Алексей Андреевич Иванов Күндэни уонна Иван Герасимович Иванов Уйбаан Нолуру мин оҕо эрдэхпиттэн дьоммуттан биһи хаан-уруу аймахпыт буоларын билэн, икки суруйааччы аймахтарбынан киэн тутта ытыктыы улааппытым. Кинилэр суруйан хааларбыт айымньылара норуокка биһириммиттэрэ, саха литературатын байыппыттара. Күндэ күннээх бөһүлүһүөктүү ис хоһоонноох айымньылара саха тылын хомоҕойдук туттан, кини сайыннарар, уруйдуур, албан аакка алгыстыыр аналлаахтар. Күндэ аата саха норуотугар мэлдьи күндү, күн-дьыл астаҕын аайы өссө күндүтүйэн, кэрэтийэн иһиэхтэрэ. Кини үлэлэрэ билигин даҕаны кэлэр да көлүөнэ төрөөбүт тылларынан дьарыктанар дьону хайаан да туһалаахха үөртэллэр. Күндэ бэйэтин бастатан туран культура үлэһитинэн, литература, үөрэх тылын үлэһитинэн ааҕынара. Ол туһунан биир хоһоонугар суруйбута. Хараҥаҕа хаалбыт хара норуот хараҕа сырдаарай диэн сырам баарын тухары сырдак сырдык үөрэх тылын уһанан-уһанан оҥорсуоҕум. Алексей Андреевич Иванов Күндэ бу өрөгөйдөөх күнүгэр кэлбит ытык-мааны ыалдьыттары, көрөөччүлэри, тэрийээччилэри Күндэ аатын үйэтитэр үлэҕит иһин махтал тылларын этэн туран кини тылларынан айымньытынан тылбын түмүктүүрбүн көҥүллээҥ. Төрөөбүт төрүт тыл, сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи-быары сөрүүккэтэр, убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы ханнарар. Сырдыгы көөн, сырдыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Махтал буолуох. Алексей Андреевич Иванов-Күндэ саха ааҕааччытын сүрэҕин ортотунан сайа охсон киирэр нарын намчы тыллаах өстөөх айымньылара төрөөбүт дойдуга итии тапталынан илгийэллэр, саха киһитин дууһатын долгутан, манньытан ааһаллар. Быйыл Күндэ төрөөбүтэ 125 сылын көрсө араас элбэх тэрээһиннэр буолан аастылар. Ол тэрээһиннэр тустарынан иһитиннэриэ Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын салайааччыта Мария Васильевна Кобельянова. Бүгүҥҥү үөрүүлээх, төрөөбүт төрүт тыл сүмэһиннээх, сүөгэйдээх ырыа-хоһоон түһүлгэтинэн бүгүн түптэ буруота унаарар, айылҕабыт иһийэр уонна күммүт үөрэр. Бүгүн күндэ көмүс күнэ. Итини этэн туран Сунтаар Олоҥхо дойдутугар биһиги көмүс күндү киһибит күндэбит 125 сылын бэлиэтиир өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр сыл устата араас хабааннаах айымньылаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук Бу тохсунньу уон тохсус күнүттэн, ол эбэтэр төрөөбүт төрүт тыл күнүттэн саҕалаан биһиги бу тыл күнүгэр сөп түбэһиннэрэн күндэбит, үбүлүөйдээх тэрээһинин саҕалаабыппыт. Ол оннотон Феодосия Габышева кыттыылаах төгүрүк остуол, саха тылын сүмэһинин илдьэ сылдьааччылар, тарҕатааччылар, сайыннарааччылар түмсэннэр саха тылын бу улууспутугар түмсүүтэ төрүттэнэн халайааччы ананна. Ол курдук биһиги Сунтаарбыт улууһун үөрэҕириитин эйгэтин тойоно Альберт Ионович Уйбанов бу халайааччы үрдүк аатын ылбыта. Дьэ ол көрүнэ республикатааҕы кэмпириэнсийэлэр, дьыктааннар, ону кытта биктэриинэлэр тиһигин быспакка хас биирдии нэһилиэккэ, бэл диэтэ республика араас таһымнаах улуустарыгар бу тэрээһин ыытылла турбута. Ону кытта оттон бу хоһоон, ырыа түһүлгэтэ уонна бу кинигэ күүһэ диэҥҥэ кини айымньыларын ааҕыы, ол курдук бу ахсынньы ыйга ол эбэтэр биһиги күндэбит 125 сылын өрөгөйдөөх юбилейын түмүктээн дьоллоох Дьокуускай куоракка эмиэ өрөгөйдөөх тэрээһини бэлэмнии сылдьабыт. Онтон бүгүн Сунтаар миигин ыҥырар диэн ааттаах-суоллаах күндэ көмүс күнэ биһиэхэ номнуо хаһыс да төгүлүн ыытыллар. Ол курдук аан бастаан туран Леонид Попов 100 сылын көрсө төрүттээн таһаарбыт тэрээһиммит хабаана кэҥээн, 200-тэн тахса айар-уруйар дьоҕурдаахтары түмэ тардан, сыл устата Ньургуһун литературнай түмсүү түмсүүнү өрө тутан, бу курдук өрө көтөҕүллүүлээхтик тэрээһиннэрбит ааһаллара биһиэхэ үрдүк үөрүү. Ол курдук оттон былырыын Ньукулай Чуор 65 сылыгар анаммыт эбит буоллаҕына, Сунтаар миигин ыҥырар ырыа-хоһоон түһүлгэтэ бүгүн Күндэбитигэр ананар. Дьэ ити курдук этэн, Күндэбит көмүс күһүнүгэр өссө мин махтаныахпын баҕарабын. Күөх экран нөҥүө уонна оттон биһи куйаар ситимин нөҥүө көрө олорор көрөөччүлэрбитигэр ол курдук кини аатын, Күндэбит аатын үйэтитиигэ күүс-көмө буолбут Күндүмэҥҥэ, Тэрэппиин Кириллиҥҥа. Кини оттон бу Күндэни өрө тута сылдьан кинигэтин туппутунан сылдьан ото бу төрөөбүт һылыгар булкуйуу тахсар кэмигэр отон маны эмиэ чинчийэн үөрэтэн бу маннык диэн этэн бу бүгүн биһиги юбилейын бэлиэтээн турабыт. Онтон төһө да кэтэхтэн ылларбыт быйылгы көмүс күһүммүт бу куйаар ситимин нөҥүө ааһан ол гынан баран ото кэтэхтэн күрэспит хоһооммут, ону кытта тэттик хоһооннорбут уонна кинигэ таһаарарга кыах бэриллэр Ньургуһун литературнай түмсүүҕэ күрэспит түмүктэннэ. Онон билигин түмүгүн билиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэр уонна биһиги Сунтаарбыт ытык-мааны дьоно эһэргэтэ, өрөспүүбүлүкэбит Сахабыт сирин дьоно бүгүн Күндэни өрөгөйдүүр күҥҥэ төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөһү курдук сүрэҕи-быары сөрүүргэтэр тылын-өһүн, хоһоонун ааҕыаххайыҥ, көрүөххэйиҥ, истиэххэйиҥ диэн түмүктүүбүн. Кэмчи кэрчиктэр диэн кылгас кээмэйдээх тута хоһуйуу кэтэхтэн күрэстэрэ биллэриллэн тураллар. Ол күрэстэр тустарынан билиһиннэрэргэр тылы биэрэбит Леонид Андреевич Попов аатынан Сунтаардааҕы кииннэммит библиотечнай ситим кылаабынай библиотекарыгар Алексеева Мария Леонидовнаҕа. Үтүө күнүнэн Күндэ көмүс күһүнүнэн биһиги бу от ыйын саҕаланыыта Ньургуһун хоһуйар түһүлгэтэ диэн Ньургуһун литературнай түмсүү иһинэн ыытыл сылын ахсын ыытыллар кэтэхтэн күрэс балаһыанньатын оҥорон ыыталаабыппыт сөп. Бу сайын устата уонна бу атырдьах ыйын 5 күнүгэр диэри барыта 14 айымньы күрэххэ киирдэ. Олортон аҕыс хоһоон уонна алта кэпсээн. Сүрүн темата төрөөбүт тылга хоһуйуу уонна саха ыалын сиэрдээх олоҕо диэн кэпсээн суруйуута этэ сөп. Биһигини кытта бу киирбит үлэҕэ дьүүллүүр сүбэнэн үлэлээтилэр. Биһиги биир дойдулаахтарбыт Сунтаардар бастакы поэтессабыт, норуоттар икки ардыларынааҕы суруйааччылар союзтарын чилиэнэ, Маар Күөл нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Саргылаана Семеновна Спиридонова Кэрэмэс кийиитэ уонна Российскай Федерация суруналыыстарын союһун чилиэнэ, Саха сирэ хаһыат Эдэр саас диэн ыччакка аналлаах сыһыарыытын үлэһитэ Ангелина Васильева Дайыына киирбит үлэлэри тутатына көрөн, бэйэлэрин көрүүлэринэн, истиилэринэн сыаналаан түмүк таһаардылар, түгэнэн түһэн туһанан кинилэргэ эмиэ барҕа махталбытын тириэрдэбит сөп. Уонна бэҕэһээ балаҕан ыйын алта күнүгэр Сунтаар Либрари Инстаграм сирэйбитигэр Кэмчи кэрчиктэр диэн үс строкалаах хоһоону суруйууга тута хоһуйууга эмиэ күрэх биллэрбиппит. Онно 12 кыттааччыттан барыта алта үлэ киирдэ. Манна эмиэ жюриларынан биһиэхэ үлэлэстилэр. Сунтаар улууһун култууратын уонна айылгытын саламтатын салайааччыта Мария Васильевна Каблянова Тускулаана уонна Арассыыйа Саха сирэ суруйааччыларын союзтарын чилиэнэ, Ньургуһун литературнай түмсүү тэриллиэҕиттэн сылдьыһар биһиги ытыктыыр киһибит Анатолий Егорович Данилов аман көрөннөр эмиэ бэйэлэрин көрүүлэринэн, истиэнэлэринэн, истиилэринэн үлэлээтилэр уонна кыайыылаахтары быһаардылар. Бу долгутуулаах күммүт түгэммит тиийэн кэллэ. Баһаалыста бу икки күрэхтэр ыытыллыбыт күрэхтэр түмүктэрин билиһиннэрэргэр кыайыылаах үрдүк ааты ааттыырыгар тылы биэрэбит Мария Васильевнаҕа. Баһаалыста. Дьөрү доҕоттор, үрдүк үөрүүлээх түһүлгэҕэ кыайыылаах үрдүк ааттары биллиэҕэ. Ол курдук онтон аан бастаан туран бу күрэстэри билиһиннэри буоллахпытына аан бастакы Һунтаар миигин ыҥырар ырыа-хоһоон түһүлгэтин төрүттүүр кэммитигэр Ньургуһун литературнай түмсүү 1972 сылтан үлэлиир Бу айар-суруйар дьоҕурдаахтары кынаттыыр түмсүү хата эрэ кинилэргэ улахан болҕомто ууран кинигэ таһааралларыгар үп-харчы өттүнэн көмөлөспүт киһи диэн санаа баара. Онон Сунтаар улууһун култууратын, айылгытын халтата уонна кииннэммит библиотечнай ситим сүбэлэһэн бараммыт хайда эрэ үбүлээн биир киһини болдьохтоон, ол эбэтэр ханнык эрэ сылга түөрт киһи ылбыта баар этэ. Онтон быйыл биир киһи бу хаайынан буолла. Онон дьэрэ ити этэн тураммыт үлүгэрдээх улахан суруйааччылар бу элбэх үлэни көрөн-истэн бараннар кыайыылаах үрдүк аатын биэрдилэр. Уонна биһиги Сунтаарбыт улууһун култууратын, халалтатын уонна биллэн турар курдук улуус дьаһалтатын аатыттан биоһон тыһыынча холкуобай туттарыллар кинигэ таһааттарарыгар, ол эбэтэр кинигэ таһаарар кинигэ бичик бу счетунан үлэннэн ыытабыт. Вениамин Алексеев Айаан Чакырга дохсун ытыс тыаһа! Дэрэ, көрсүҥ дохсун ытыс тыаһынан! Эҕэрдэ! Чакыр туһунан кэпсиир буоллахпыт кыратык манна бэтэрээ кэлэн биэрэн бу Аҕырытта Ньукулай, ол этэр биһиги бу Ньургуһуммут төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Ньукулай Дьөгүөрэп Аҕырытта Ньукулай уола Чакыр диэн ааттаах оттон уһун күөлгэ олорор уонна бэтэринээр дии сыыспат буоллахпына уонна кылгастык отон бэйэҥ санааҕын үллэһин. Долгуйдум, соһуйдум диэххэ тоҕо диэтэргит ити күрэх күрэххэ били саас кыттаммын эмиэ иккис буолбутум ол иһин дьиҥэ кыттар санаам буолар дьэ ону били бүтэһик кэмигэр Мария Леонидовна кыттааччы аҕыйах кытын диэбитигэр буквально отучча мүнүүтэ иһигэр уруйа он көшүйбэххэ да кэриэтэ ыытан ааспытым. Онтон ити бастаабыппар олох соһуйдум, долгуйдум диэххэ. Махтал барыгытыгар. Дакытаат Дьэти курдук отон үчү байдык бу дьоҕурдаах киһи оҕото дьоҕурдаах диэххэ отучча мүнүүтэ иһигэр хоһуйбу хоһооно бастыҥ ааты ылан кини билигин кинигэ таһааттара кыахтанна. Уонна кинигэ буолан таххарга Бенемин номнуо баар дии айымньыларыҥ элбэхтэр батта. Аха. Сеп, дьэ, аны тиийэн кэлэбит кэмчи кэрчиктэргэ. Ол курдук түөрт строкалаах хоһоону айыыга күн бэҕэһээ Мария Лидиновна Сунтаар Либрей Инстаграм сирэйгэ быһа эфиргэ ыыппыта. Онуоха дьон бөҕө кытынна. Уонна бу үбэлэһэн бараммыт күрдүк кыайыылаах аатын ылбыт киһинэн буолар Нам улууһуттан Уран Күннэй Саргы кыыһа. Дохсун ытыс тыаһа. Хоһоону уохпа ааҕан иһиллэриэхпитин. Аһаа, эп, дьэ бу маннык көрөн кэбиһэбит Уран Күннэй Саргы кыыһыгар биһиги махтал суругу кытта 5000 холкуой биэрэбит. Онон буолан оттон билсиэхпит. Мантан иннэ киинэ библиотека иннэ биллэриэҕэ дии. Сеп. Дьэ, ити этэн тураммыт оттон бүгүн үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги махтаныах тустаахпыт оттон бу тэрээһини өрө тута сылдьар кииннэммит библиотечнай ситимҥэ уонна оттон биһиги Кутанабыт ааттаах-уоллаах түмэлигэр, оскуолатыгар уонна туох баар биһи тэрээһиммитигэр күүс-көмө буолар дьоҥҥо. Онтон бүгүн чуолаан мин үрдүк үөрүүлээх култуура алтатын аатыттан, Сунтаар киинэми библиотечнай ситимиттэн эмиэ бастыҥ баҕанаабын уонна махтал тылларбын аныахпын баҕарабын бү бүгүҥҥү биэриибитин иилээн-аҕалаан тэрийбит ыытааччыга Зинаида Иннокентьевна Васильеваҕа сыралыга сыралыга дохсун ытыс тыаһа уонна биһиги сэмэй бэлэхпитин туттарабыт. Өссө да биһигинниин бииргэ буолан куруутун бу маннык үөрэ-көтө уонна дохсуннук саҥара-иҥэрэ биһигинниин бииргэ буол. Бу курдук махтал суругу туттарыахпын баҕарабын. Бэйэлэрэ оттон бу сылбыт саҕаланыыта олус үчүгэй туох хонуу диэн этэй? Дьикти хонуу диэн бэртээхэй тэрээһин ыыппыттара. Бардыһа норуот айымньытын театральнай киинэ Юрий Дмитриевич салайааччылаах. Онон олус үчүгэйдик оттон ити Роман Амонов Күндэни оруоллаан көрдөрөн бу маннык үрдүк үөрүүлээх биһи тэрээһиммитигэр көхтөөх кыттыыны ылбытыгар Юрий Дмитриевичка уонна Бардыһа норуот айымньытын театральнай киинигэр бэлэх уунарбын көҥүллээ барҕа махталы кытта. туран күндэ көмүс күһүннэн. Күндэ сыллар, хонуктар, үйэлэр устан ааһыахтара. Оттон биһиги күндэбит көмүс аата, кини суруйан хаалларбыт айымньылара саха норуотун аал-лук маһын биир хагдарыйбат лабаата буолан өрүү тыыннаах сылдьыаҕа. Күндэ аата сахаларга өрүү күндү. Төрөөбүт төрүт тыл сөрүүн сүөгэй курдук сүрэҕи быары сөрүргэтэр. Убаҕас отон уутун курдук улахан куйааска утаҕы аһарар. Сырдьыгыныы көөнньүбүт сылгы кымыһын курдук тостор куйааска тоҕулу ханнарар. Иитиллибит ийэ тылбыт иинэҕэс сири имэҥинэн быйаҥынан ибиирэн биэрэр. Саппаас сатарах уотунан күтүр хараҥаны күлүмнэтэ сырдатар. Ийэ тыл быстар ойдор күҥҥэ быыһал абырал буолар, өлөр сүтэр күҥҥэ өрүһүлтэ буолар. Манан биһиги Сунтаар миигин ыҥырар Күндэ ырыа-хоһоон түһүлгэтин Күндэ көмүс күһүнэ диэн тэрээһиммитин бүтэрэбит. Аныгыскы эһиил көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри!